Pak Regino. Pak Regino. Iki wedange. Iki wedange. Kan buka cang. Buka ci wedange. Buka cang, baru buka cang wedange. Apa ada tuh, apa tuh? Buka cang. Buka ci wedange. Irit nak dini. Maksud ci irit tuh? Misi bantal besik. Bantal misi besik. Oh. Misi sumping. Misi sumping. Misi sumping sih. Sumping sih. Kan mana belut cang sumpinge? Belut ci sumpinge. Isine tawang, tawang beli mungkin. Apa isine? Amondo misi sumping. Sekan ngirit. Nah, bumi jadi. Pesemune kan irit. Amondo sekan. Amondo. Irit. Jangan apa tuh, Mas, gitu. Ini malu. Maksudnya? Kan amune. Amune isine. Iseng tuna cang. Nah, ya. Taplok, kan. Taplok, ci. Sing misi mekinyokan, cang. Ya, kau lo, ci, ya, bukan. Pakai coba, ngok, cang. Kan ngangsut ini. Ngangsut. Buka cang kopi, ya. Kopi lah, jadi. Ping sekan irit. Mi kan kopi irit tuh. Hah? Gelasnya pun tebal. Gelas tebal. Waktu bungutnya tebal bungut aja gelasnya. Maksudnya, nya, di urusan bungut sih, nya. Oh, kan maro geros kan kopi ya. Geros. Maro gerosan. Belum tas itu. Anak kagak enak. Tekan anak kagak enak. Pedih misi ya. Pedih misi ya. Ada tuh ya ini. Ya, masih ini. Oh. Cang sing kéto masih maro. Patuh cara cai masih maro. Oh, patuh beli cara cang. Ada PKK ngabang beli kopi aja sumping né maro tuh. Boleh ibu kena bos itu gedean PKK. Bos gedé. Cang berpikir masih yén ngameli cak baju kebayané kudang méter aja perlu kain né kalau bos gede ibu. Bos itu gedean PKK itu. Bos gedé. Ngapa kabar gedé misi kopi cangkir. Kaparan, gedén kapar, mesai kapar aja itu. Misi lantas kopi cangkir. Gedén kapar, mesai cangkir. Tak berarti no. Waduh, sana tinggi 750 teh mau itu. Ngapa kapar mung gedé itu? Tok, tak, tok, tek, tok, tek. Tak pergi no, bingung. Tul, tul, tul. Kopi ini wah sing cang di kapar. Kopi ini wah sing. Bos itu gedé kapar, melali kopi di kapar. Eropa. Eropa kopi di kapar. Ulung minta kau. Itu macam sing Eropa dah. Apa dah tu? Ngelincok. Ngelincok. Oh. Itu macam di bayangan di Bukian sing Eropa dah kopi ya. Apa dah itu? Ngelincok. Ah, ngelincok. Kok muncrat ya? Itu kan ngelincok. Ngelincok. Diuntuk sing dadi kopi kan maco. Man. Muncul ibu Pak, Pak Probinong nih. Cok ada gedang, gedé dan mau di maco tuh. Gedang. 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 Jaki gedang kok. Gedang itu. Gedang apa? Gedang apa? Cok, mar gedang, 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 wang uling lah, itu maco. Gedang. Gedang. Berpikir, cak. Adi bisa berpikir, nih. Yén cang pulas, yén gedang, né nepet, bedak sesak, ada corona, boy. Yang tepén gedang. Yang tepén gedang, aja. Pusing je gedang, gedang. Apa dah itu? Nyuk, ganti. Cang sebenarnya, inong cang mayah jak situ. Pas aja. Tiban pemain. Tiban, ci. Mai. Oh, tiban. Aku hujan. Hujan. Bodas bung sing jauh. Sing jauh kopi kan ngirit. Dani bos sedia tenda sekan gong. Pidan sing sedia tenda. Sing sedia tenda. Pidan PSBB, dani bong ngidang, bin bedik ngidang, ngecek-ngecek. Nah, kudon lah. Tulis kan konai. Oh, kalau pergi nundung ngirit, ngidang mimbuh liku, bin besik pidan ajak telu, jani ajak empat. Kalau pergi nundung ngirit. Ya, bong ngirit adane. Ya, walau bagi ngidang mamargi ini demen ati sih gitu. Oh, ngidang mamargi. Ngidang jani raga ngatur ayah. Nah, saja. Cang lah ngatur ayah aja, Ci. Adi bisa cang abli lah aja, cang. Oh, ya gumi corona timbang ke kene, jani pen ke kene dengan siap. Tuh. Mun nak stok kupan cawa muni. Gero, pidan nu truna jani nu masih truna. Yen sae gobot. Ya, cang. Cang kong lah panak si nu masih truna. Mimi, coba aduh. Nah, kacung kena sia Masang corona sing ngidang ngalih gaé, ngaé YouTube kolon ya, wéh. Enahné dadi YouTuber, enahné dadi bintang film. Yén cai sing ja bintang film, binatang film, ci baru cocok. Beli jak bes menghina. Da ja orang cang menghina. Nak cai demen membinatangkan diri, gitu. Adi bisa cang. Iwasang nak Instagram, Facebook cainé to. Apa Instagram? Yé nak ngaé né kéto nak konyang kal mabalih di seluruh dunia. Konyang mabalih seluruh dunia, mabalih bumi macanggih. Nak beli to sing pikiran beli sing wong to. Uli di atas kan si membinatangkan diri, gitu. Ya, ada, ada. Dija ada unduk, nak madan lo, ja adané nyén Godél Bukiang. Itu nak orang-orang beli. Tuh, aéng masih polon ngaé TikTok, polon kena gending. Kenahné boy dadi selebritis, kalau jenengné kalau selebgram kayaknya lo. Macang beduang tiban sing magaé untuk mengisi kekosongan kita, ngibur diri, pang sing iraga ngibur diri merugikan orang lain kan mapelih. Sangkaning dong pelih mah ci sing lah kurang dan jadi nih. Nah, ci demen membinatangkan diri, nak onyang, nak awak beli cang sing lah kurang dan jadi. Maksud cik ya? Kuliah sing lah. Kan benar nih. Eh, sing sekarang cang tekon jadi nih. Kan nak bani man tepuk cang cing aneh-anehnya ada tuh nih luh tuh. Jadi dia nganten orang tuh. Kalian nganten sih tuh. Nggih. Tuh nih luh tuh nya ada tuh nak désa coba. Nak désa. Sekan ci kali nganten nih, ai sekan cang ngobrol nih. Nah, bu, terus lu anu ci nih, bijil ci sekan ci kali nganten nih. Nah, anu tuh. Iki maksud ci. Anu, Cang. Tadi pesuk belum ci tuh. Kéné. Eh, sing ke barat, kata ci kéné. Eh, anu apa adané tuh? Anu, oke. Ah. Eh, sekan bayu ci naik. Paké, paké, Cang. Ini Déwa Ratu. PHP ya ada tuh. Apa? Ini boci Gobang ci cara jani né, mula ci madagang kasur kan demen ci, eh. Paling ci nginang ngajan nang ngelodang né mula sengalé. Ini kalian nganten, kulon boy. Awang gitu. Makanya mas uloh ci, ini belin ci dole. Oh, beli yang cocok. Cang modern itu. Modern itu? Uli di umah, uli di makan. Uli di umah, uli di makan. Cang pulas di pilai nung sing pulas cara ci, pulas ci di padal orang ci banjir. Eh, agem ni. Nah, kok uli ada ni hotel, hotel itu pulas sing di padal. Cang léang pulas cang di pilai. Kok menturis cang menturiskan diri, cang ci membinatangkan diri ci. Kang Wang, nah gitu, janganlah gitu, Kang Wang. Itu kawan ci banjir. Ah. Karena dia gini, beci sila. Ulah tuh kolot ci. Beli bas kakak, pulas di pila, pila nyip, pulas di itu. Belanja apa? Lah, pila. Lah. Jauh. Tuh. Tuh, jauh. Itu. Eh, itu jauh, eh. Eh. Eh, pila nek, kamera. Ya, penting kan, cang, bilang lah tanah, jadi nyeng, ada membangun, cang, sing nawang. Besok lah, jadi sesat lah. Bang, waris kena dua, atau? Kita nemu dia sumur sing cang liu, makin nak sesak. Sing sesak ulian corona, sesak tembok pilai. Gue beli bawa waris kena dua, atau? Paling nyutas beli, beli. Icang kan berpikir modern, cang. Cara Cina, masalah modal nu masih kenal, eh. Mesti ada tukang penek, kalau Cina. Icang kan apa solusi cang. Habis. Habis, semuanya bisa dimudahkan oleh bank, kan gitu. Semua dimudahkan oleh bank gitu. Mudahkan. Lu cara pikir modern, lu nggak tahu aja. Nah. Maksud Cina itu kayak? Semua dimudahkan oleh bank. Bin mani ada engké-engké, bin beli sing ngoi nyamuk brayo, sing pradat, bin beli, eh. Dadi sing ukur, dadi sing kesugihan ukuran. Maksud Cina? Yén beli memang ni ada engké-engké ngelah gaé, sing ada nyamuk brayo, sing pradat, yén piye? Meh kéné apa ya? Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Aduh, wah, cil. Cang tusing mekangang, mara idup cang lajeng, tiang tusing lebiang tutur. Sing beli. Sing cang. Hah? Asin ci kéné, Tut. Asin engké cang kéné. Uli-uli di lima ci mi dia ora. Eh, enggak, Deng. Eh, Deng, Deng. Eh, seken-seken cang né, cang nak makita, matato pidan né, apa tato ciné? Né nyecing apa né, kita malu? Jén. Né, bo. Nah, Déwa Ratu. Né lengan apa sayang sotong né, aduh. Ci pas pédé né, Tut. Apa itu? Yén jelema lengan amun sakan wantel, Tut. Bangus misi kéné, Tut. Oh, bangus sih gitu. Ci jarang sotong apa ci nu? Ci jarang sotong. Yén ci menyek ngaé naga di lengan ciné, Tut. Hah? Kuang nak ngaé kanan naga né, Tut, idang. Sing tak kanan naga. Né orang beli sang sotong. Yén nak ngaé naga dini. Ulat pical tadi né, Tut. Mengkégén ngaé naga, Bang. Karang amoné, Tut. Ya, jangan nak berdua né. Bos pilih dari lemon né, Bang. Dia lima jenik, do naga jangan. Apa, Jang? Dia lima jenik, dia lindung tadi. Oh, ini mula menyek ngaé lindung ya, né? Ah, Kang Wang, Cang. Bunga, misi jam. Maksud dia? Kalau dina setengah nyem né. Ah, bunga, misi. Oh, artinya nak matato nak seni. Matato seni. Ah, sing yo, kalau matato bawa gedé. Ah, apa sang sotong beli ke pete tiuk sing ada di seni. Kita beli ke pete tiuk, mul setengah pantelan. Ilmu pas lebih inspirasi. Inspirasi. Mirip né, ramai ci bas iu inspirasi di bidang ngeci né, Tut. Nah, kalau ke kéné lekat né. Pasti godél bidang saja inspirasi né, Tut. Hah? Nah, kalau kéné jenang ci jatuh. Nah, bisa tuh dah. Bisa tuh dah, né inspirasi. Maman, mama, jangan jak ibu, bapak, jangan. Nyorang ci, Tut. Mama, jangan, bapak, jangan. Mi. Mi. Mama, kolon. Yén ci cocok mi. Nanang, coba cocok mama, bapak. Mana gitu, Rena? Mi, mi, itu mi. Nang, nang, itu nang. Nya, alih ke gombal, cia. Biasa jangan teka liwat. Mak, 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 mak. Kita jangan ke rumah. Kan gitu tuh. Apa yang dipedarkan nasi, Mek? Aduh. Pedarkan nasi. Ci kena, ci tuak né, kalau kolon ci moh gitu. Oh, gitu. Pesawat tes, Mek, jangan. Mama, ci. Oh, mama, eh. Nggih, ya, Mama, ci. Sana Wayan Sukerta kita aja. Nyén, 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 nyén. Ah, nyén. Wayan Sukerta. Oh, Sukerta ada situ. Ah, bebek model orang ni. Men malih-malih, oh, ci godél mukian, nggih. Yo né. Taruh adi godél orang ni, Pak. Itu kan ada samaran. Né, beci. Coba. Ini Wayan Sukerta, kita ke mama. Mama, ci, ya. Itu coba ungkapé kan kebah, ada kebah, bre. Kan masuk, eh. Tuh, ya, pesak bengis kita aja. Aduh. Yén jelema modern, nu sing lapes cengis, salak, sandwich, spaghetti, ini betul apa itu? Itu kan nak merugikan diri sendiri. Jangan pinjol, mama jangan masak sambal kerang, sambal nyung. Yang penting kan bisa untuk mengisi kekenyangan. Maksud cik itu? Artinya yang penting misi isin basangnya kan. Taji! Taji, taji, taji! Nah. Dong sing ingatkan waktu, ci jadwal, nah, dong sing ingatkan waktu, ci jadwal, ha? Kan bengurin, ci, tuh. Kéngkén. Jani pedoyan anak telung waé ngadang, sing beranang, dek sing apa katakan taji, main ni. Ini dagang taji, ya. Taji, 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 taji. Eh, kunto, kumis lelawah, bener, wéh. Eh, kumis lelawah. Iya, bener. Eh. Nyén, di sana. Ah. Godél kuciané. Otot onyang, nak terkenal ada si godél daripada Sukerta. Cén tawang cang kakau na godél, ada apa payas bontes cang daripada payas ini. Oke, kira ini irimu ya. Ada apa payas bontes cang daripada misi mekaput cara sumping cang ini. Jadi. Aduh, Ji. Ayo, Ji, Jang. Nyén di sana. Siapa di sana? Ini, itu, ya. Dong, sing kena, Bang, ingat, kan? Nah, mati bungut, yo, eh. Mati bungut, yo, eh. Mati bungut, boy, Mas, nah. Nah, petang, petang, boy, itu. Mati bungut, boy. Mati bungut, boy. Ada apa, Mas, nah? Mau bawa. Engkén do, engkén do, bungut cang prawadah aji kata macam cang cinta meh, kan artinya, nah. Iki, iki kéto. Macam-macam pesan cang tandus cang amah kan dia. Wéh, lu baik, Nyil. Eh, lu baik ketang. Gedeg basang, celak ngis cang si banyak. Nah, kan, jangan lagi celak ngis, Bek. Nih, no, mati bungut, boy, mati bungut, boy. Mati. Mau perawatan. Eh, hah? Lelah bungutnya batu raya. Sing ya gitu. No, gedé, gedé bungutnya jadi no, no, no. Adi gedé bungut kamu jadi. Pekat jadi bané ngaturang ayah. Oh, no, pekat-pekat bungutnya jadi no, no. Sing kéto tawang, mik nak jejeh, nak jegég ka pesu tawang. Oh, mik jejeh. Wéh, liak, ngudiang di pura memiang. Mik, eh, mik, eh. Mik, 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 mik. Nah, tuh. Mik. Nemu modél sing nawang, mik, memiang. Sorry, lah, tuh, yén mik nawang, cang lah bungut tetu. Yén mik, mik, tuh. Lemot iso, tuh, main ke kota nih, tuh, tuh. Macam-macam. Oh, nonton, pegat-pegat, ngono nonton. Dah, Ji. Ayo, Ji. Sing bas makelo. Aku mau cacak. Ni? Ayo, ayo, nyana, Dut. Nyaman sini, Dut. Saya goi, Dok. Yén sebagai dong ayang, ayang, ayang. Maksudnya kan ngonyong, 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 ngonyong. Kan maksud itu. Artinya ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngonyong, ngonyong, ngonyong. Ai, dia tidak apa ngoyong, ngoyong, ngoyong. Bosanane awak. Rareng songang. Ngang, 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 ngang. Saya gaida tadi. Pusungane, ai, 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 sangeng kasampe. Yén suba né kéné-kéné, kalau sucu. Dak lén cecing ya lagi. Dadi. Aduh, anjing nakal. Cang lagi das makebyong, gambar lek kéné makebyong. Gedé bangké liku benyot ini nyén. Den. Den. Ais. Ai. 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 Don, Den, don, Den, sing dadi, Den. Mara cang teka ling rumah sakit, nyak ben gedé bangké dini. Nah, Jen. Titi ya, ya, gedé, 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 gedé. Tuh, buat lemo cara buron. Ditu nak ngoyong, nak pang seimbang panggungnya, yén yang dini, ditu, ditu. Oh, nak tanda, akan nak harus, Pak. Nih, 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 malu, nih, malu. Ané ngorang ci mamaraq jak cangin. Kéné buat jelema kuping sing. Ah, buat matung malu. Udah ci mamaraq jak lemo kéné kéné. Sing. Sing parah, sing ratu, sing nih. Sing raga manyama. Yé, udah. Rokok kan kuat, kuat, kuat. Tawang manyama, cang sing bapak jadi. Wéh. Rong adat, ma Gusti, cia cang jadi. Oh, ma Gusti. Dah. Yuk, yuk, yuk. Oh, Gusti, apa? Yé. Inggih, titiang Ratu. Ayo, mando. Man, sumping aja kan, kan besar. Maksud ci kéngkén? Ayo, mando.